Üle linna suutsid vanaaegsed pilved, meenutades maapealseid asju ja mõtteid. Mõni oli nagu lahke näoga vanamees, mõni oli nagu keeleteadus, mõtteteadus. Mõni oli nagu kaamel. Ja mõni oli lootuse kujuline. Aga 10. pilv oli nagu vatihunnik ja 12. nagu lambavill. Seal oli pilv nagu alasti sulepadi ja üks oli nagu küllastunud aurukogum. Üks pilv seal ülal oli nagu Tõni, see teine jälle nagu Juhan. Pilved kujutasid igasugu asju, möödunud aegu, noorusarmastust, vennaviha, tulevaid aegu, sõprust, kirjandust. Ja pilvi. Nüüd on nad pilved ja nad ei kujuta enam midagi muud. Aega äält tuleb aeg, kus nad ei kujuta ka pilvi mitte. Nad on. Siis tuleb jälle pilvitu taevas pilvedega. Aga seda, mis siis tuleb,